Talo kakita ti bakuna iti maipaay kadagiti individual kaya na iti umawat iti bakuna dito siyudad ti San Fernando La Union itangal daw. Kagrunaan nga umawat kadagiti ti bakuna ket para iti first kay second dose kaya kadagiti agpa booster shot na pagget kadagiti agpabakuna nga suruten iti health protocols tapno labanan ti COVID-19. Initalya met dati kadamag idanon ni Bombo Daniel Arzabal. Tanlo klase di ba ko natin may paitatang aldao iti syudad sa Maratong para iti agtutuloy pa lang ang panagbakunan itay kahit natin agpabakuna kontra iti COVID-19 na dagitoy kat pakraman iti Gamaleya Johnson kan kasabutan iti Moderna kadag iti duwamat nga vaccination centers nga naituning itatangal daw dito syudad ti San Fernando. Iti umuna ka nagitay vaccination center kaditi sa AKC covered court masaraka mo lang ti syudad kaditi may kadwa ditoy kaditi La Union Cultural Institute iti mo lang syudad ti San Fernando. Ijay La Union Cultural Institute iti agpabakuna sa jay kadagitay ag first dose manibod alas 8 iti agsapa gingan ti alas 5 iti malam ken iti may paay nga bakuna ket ti Gamaleya ken iti Janssen iti Gamaleya ket may pa iti agsapa ken ti Janssen ket may pa intuno malam ken dagitay karamang iti babakunaan ket dagitay A1 category kasabutan dagitay natatagan pa nga saan nga nakapagpabakuna iti first dose iti maakseptar nga agpabakuna dito nga dagitay nakawat ti text message sa manimbrang ti city government syudad kan kasabutan dagitay walk-in mapalumusan mo dagitay ag-walk-in iti dayta madlang nga lugar kabetan na injay mata sa KC covered court paay ka dagitay agpa-booster shot wano dagitay mga lati booster nan alas 8 matang sa paginganati alas 5 iti malam gan dagitay mabakunan dito dagitay nakaawat iti text message pa lang ti city government ti syudad ti San Fernando iti maipaay ditoy nga bakuna ket iti Moderna nga dagitoy agpa-booster shot itatangal daw kadagitay napakunaan iti second dose iti napalabas nga August 5 ken August 6 iti atawan na 2021 bombo acetyl dagitay agpabakuna itatangal daw ket lalagipenda nga itugot dagitay kasapulan nga itugot da karuna nagitay pabooster shot ket masapol nga itugot da dagitay vaccination cards da nga dito kapakitaan nga suda ket nakapagpabakuna dam iti first dose kan kastabutan iti second dose. Kabetan na nga may papagat-gat takriti mapanagpabakuna iti panaka-obserbar iti panagramatan ti face mask kasabatan ti face shield. Agtutuloy na tamo ti panagbakunaan diti syudad ti San Fernando pagitay ang first dose, second dose kan karunan na dagitay agpa-booster shot Bombo Daniel Arzabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo,